Tiporni bai phungni bai maichaina onai tongo mushroom baja muya mosadeng sejna bla berma batui Sari kaham jotono no tashahan halam sukhiwani YouTube channel o tabang ka ngama bai chini paragana ni dugano thangana tampai jno samia khodo hinke guys simdi thon norno bo chini logi wat langai thangnai haini bagai paithak jora janga logi tongdi ta do chini parani mung to dina thakur para jeng tabok dugano phai sopai ma jaga hangke birchandra thakur para chini para hangka asaktoria bongni para hangke chini para bai suka tasatoro haipena jeng paragana no jotono kathalai dugan kaisarok no chalai amtike khushi khushi ke tonglai ta Odarani dugano mani pakhangke ang markheno paithok jago tamnin malabini kok samani angam saka ros jagon rok bono nukna thangnai blog rogo bo muya bai mu phrai bthai buti khlai chayan hne wansugui tongmani muya amsak sutong shuhga ba abotai khoroksa dara tlang hne shui pakhangka ba jeng muya manliya Habana angka amani logi to phagya ba tamo paima sano hne dugan guri nai tongmani ama bai baini nai ti solai solai hne ang bai shair jagai nai khlai lai mani lai tonglai hagani no mui kuthung pai je nangmani nawi tabok nge kisa kakai surui tonmani 100 ni nogo sogoi malai nai Nogo sokai mase omsike gothna kotama goti ui thangka norok ogothna nakhana kangke bohok bahak derau khi khale tama khiwan pura asike marung suka norok paithak jora nai tongdi hemana bagai 50-50 biscuit uncle chips jorda shampoo tai papor oro jorda simi ama binirang bai payo tai jotonani omo hangke ama paimar phunu gonai do ka mong mo phrai bthai alu kangrong tomato ke ang paiti hemani 25 rupees ni charta mano jeng ama bai khoroni dugano thangpano jani jarang invest khlaiyota omo hangke khakulo makha amana paikha omaka phatiya mo ba amana payo guys Sing dugano thana sakang no chini o current nostongoi flik ngi tangmani babu dukpani bazar thangse je nangmani mani paina hari tabuk jeng khorongni babu bai current namai tonglai nogo sa current kari hinge ba amabo maikhe to songai paikhe mu songjaya kota ebre horthuk suka chicken songna bagai ang tabang masala ready khlainai orona kha ginger garlic onion red chili green chili tabuk ama chicken songoi tongo ang sasinga je masala ready khlaimani ang songna extra bo tabuk songoi tongo extra sabni bisi thongno siata angka tabuk ani karai tongkha ang tabuk thoki saloi rekha apsa thogrogriya ang yang masala rubeng ready khlaiei sutui som tejpatari nyakha yang chicken no ang kahma ka sui paikha karayo je thogri rimani a thokbutung ang ba tabuk ang masala na wei thokutung rewi risinai masala rubai akoi ang sakang masala no muphunai aboni agol ang chicken khiklai thaska sapule akoi kholober naita tabuk masala sakang muphun gana ang hinke guys ni nogo tini amsake bipor kotama goti ui thang kahane ang no sasing samani tabuk norok sahai khna ragna kaham ke khna dongni do norma ang dugano tongphuru chicken 100 takani naun saidam sa chicken ang nogo hai nongno phunugi simalia sakang tok bahan hontali ama song tongmani saina din chau saina gena yang are masala bo purai ko nai thas ke muni tongkha hinke je a chicken jeng 100 ni namani nogo to tubui phakya nogo tubui table saka berere phakya matron na se pura paper busutlangi ami khari thangka nogo bo kare nostong jakhni sedi ba ang norok no hinke ba sapsani bisingo sabawan sungi man bana a aming bo khoya se baloka bahage tinke khokasi do siram mangso 100 takani paper busutlangai khogoi biang bojani khari thangka sana nei rang kriti tei 100 takani paiti hemeni ang total rang 170 taka tlangmani mani khni paiya koi tai 100 takani mangso paiti heja kata amsa aming baise tlang thangai jelzo likhana Chinor karen nostong jak ngaba babu dukmali bazar thangai suis panya thangpuro angbo 500 rang roi rohorka babu jespa nung sitong chicken kg kaisa paitu bdi hnai hangka babu borang tlangai thang wa chino suis paiti chicken kg kaisa bo pair phagya ama bai babu to chicken sanani no yakari rekha haipano ama je karai songi tongmani abo kini bagi songi tongo ang khata abo iko karai songi tongmani ba ani bagi songi tongo hangke ang chini paragana ni dugano chicken pai tui phaipuro ke 280 taka do kg wa hangke bazara hangke kg o 240 taka ta abono dukmali bazar thangungga ba kasari rohka babu tini dukmali bazar thayanga chicken chakan masak lakhamo o aming botini ke tamjani sakrak londang khamsu chicken kuthung pura 100 taka ni saisungno sawi akoi pura nogo kasang ser saka thuitong phajang nai lanang tenungom tuini buda bunai tam khanyai toba ama phungsari khana scale bai jerak sak bahari mathangka amon nasle mana ang bahanya hapen ang tom ti buya za do kan norok wan suna ang video rogo thamji kutung kok samara kamarok haipeno ani nogo ani kagyan satep thamji kutung ang thiu thamji kutung haipeno amte joli bhano amte animals rong buya za blangke o aming tini ani jaga buingke lengsari siprang jaka moto phanang buliya ama sibi phungsa bukata ama bojol jakata banu nugui tong bele
ang rang kari tu she 100 taka ni pai tu bu phaje jamani asak sana hanai ta hangka ang bo jolwe babro rang 500 ri war chicken kg ka sha tu bu phagyang ka babu bo tabuk songi yakoi muni pra mai sa sinai yang dong kang rong bai mo fry bathai songjak berma botei nge chicken 2 prokar amale chicken chayabla haipan bo chicken songir ka hangka ba somsa nali hangka bin chicken hangka thopana somnang liata ani hangka thoksuka ka kibo thokjak suka haipan sing ka kibe khorone ke markhon somsa do buini no thanga hangka bo somnaw se sing mai ma chau tabuk ke majaba khaba kisa fruit chawi thusinai fungka ham jotono no fungni maijana bagai khurna ka khakol bai ka momiya horni ani chicken tini no chini mai boro puila tini no pairi bai hinai markhana haizra ka bangma najak abono dipor kheklai ka ba haba kaire jat pho ama andro sorongna phani phaitya angke o sindanya paitu hemeni salbring khado sokna nai tong hangka ba chomiri rekha sari rogo pan mosdeng sawana hanai tini chini nogo shooting tongo naithok tisong kumusong liton song phaisok paijak goborok tabo gari ni mani rok kari wi tongo habani borok no muri charna hanai amano dagio dugano thani hinai ta ang saka ang dugano thana silero naithok tisong tini chini nogo shooting hanya bagi phaitong ka ba borok dungale sopai kya bongna ang muri kasari rekha hanai naithok tibo muri rok ro phagi ang ka ba ke khetuna thanga kheto bongno te khari rekha lengja khana hanai opun bakhator langmani daily phayuchi nogo buiro haka bong malik khanangane tabuk nge nogo borok phaijang ka ba andro sokum manai tugui tongo satung mutung han tung saka nokha banai thok suka o andro soro kotoma nuk phano musumuya ko chinoro ni andro so markhan mona kelera abono tege saidi gi ang andro sokum manai tura thang to tabo kolom honoi tugui pai drop sem khang king kong ahing thonga para koloman bagai ta omkha andro so kos hok abono to kosor no ba boro sa na bana hapen khagai to nirnai ke tai bo onyo ka hamna tugui tong mane mas malang liyo kosok pano tabo khagai talang thangrana ke andro so bahke sasu ang non tini sasu punangan do baksang kangke andro sorok sasuna ringya ang tabuk je puля nai thengya da ang kuthung hai obonon makha ka tam nin mala obon slaite bu kuthung singka ba ke tabuk guys ang nong no pura andro so kaisa thas ka sasu purangan ang andro sorok motor sasuna ka bela ke kalaing jago iko andro so bokhrang hakiram dam pore camera kala thaka andro so bokhrang no hakiram disaka am pore guri re dido tap saka ko hanyo blap saka kaga he bus kala se man guys sinor na andro sorom saka kete ya batai busuk jorti kete ya kun sailap kare amak tabuk ke kisa lebu khangna phaimani andro so raga lemon juice re khang ke taibo pra flavor morom ngai pra marang hayo tabuk andro so rai pe khamon tabuk lemon juice he beri tongo sini nog ne andro sorong no je opung sak sa phano basalai ra jege tamni hinmale u deshi rok je basalai ra je diba to jol dupa oba aguli hangga kaisa 50 rupees kama pai norok gachino rok hangka to sing kala khena phalos mane sing kebang ma bla sa ba ya hangka ba baksa phali ra no song thangong ge sinjo rok ba khetoni ka sawai sa phagi hangka sogrui kalang ba hangka ba tabuk ang bukur thoi balti dai tongo ke chini andro sarawi sipai hangka ba tabuk somki kala kya mo suguri kisa khiklai kya sana reading hangka ba tabuk telangai chaile sinai koloma marang soyang ku mengke camera thikai tongo liton ke script na tongo na chok ke phun thung tongo abono tabuk sa salai sinai chung guys norok no sakana rok bilip khailak ta taklai bosani tinin puila ang bor bai baksa andro so sana nai tongo noga andro so tongpan ta jage tamni himale sin andro so pure ke muya ho aboni bagai ke gethung belai kisa am sakti ya khota heben ja tui tongo amono tinin no puila sa wang anong bor khota sa wi she akajak toma hang toma kya tabuk tam khasai man shooting khaisa shooting odeng modeng ngai panya nai tonga yango mukri thangai thui tongo bomia horo tinta thu puta bini exam soli tongo salo se kaini ro exam hongka ba kharmai singsa ja sami acting da khaito ang sing tam sa hanai khuna la ba ga sing sa thui tong tisuro tabo hongke sing mani khebla sisauri di khabo la sisagai ma khang kholop tong tirong ka sauta na choktiya no thumar video ni youtube channel ta da ang mala che bele eula ko boi bare lo khai tong na siane sauta kuning ya thumar ba ha da jaton thum ta normal san buki samuk ter thang tongata bomia horo ba doirok thuyang ka ba yang ku meke bono kok sing tongo ang sarta o thunai she ang mukteri phaje nang tam samuk ter phaje khane ku mi bokhar mi se ja me charta zora thung ka ba bo mukteri phaje ya hanya sorry kosto haing jagai tongka ayang li ton gang ka sugui ring lai dom tong hambai guys pai thang zora nai tongan bagai jotono na hambai